Gara-gara ék manok di meuseujid ban tajak, ék manok, la ilaha illallah, ék manok najih. Cok keureutah lap, boh ék manok, cok ié boh keunan, lap beugöt, alèh nyan peusuci ka bèrèh. Nyan gara-gara pinah ék manok nyoe tamong syeuruga. Kadang-kadang Teungku gara-gara ék manok nyan meutheun meunyoe bak syeuruga. Bak geutanyoe ureueng kaya, bajèe geumeulapéh, dasi geupakèk, sipatu meukilat. Di peurumoh geukacamata, ubé-ubé kaca spion Honda raya sudah. Di peurumoh geusilop tinggi, meuh peunoh bak jaroe, teugeujak nyang meunoe meujeukét peurumoh geulagèe burông jak malam. Di ureueng kaya bak geutreun sab ngon sipatu, ban geukalon meuseujid sab ék manok, peue geukheun? Jorok kali masjid ini, jorok geukheun. Ma, geuhei peurumoh, geuma, geuh keu peurumoh ma. Ma, jangan kita sholat di sini. Jorok kali masjidnya, jorok meuseujid. Gara-gara nyan tamong gobnyan nuraka. Padahai ureueng kaya nyan peue payah geucok ci gobnyan, ju na pél hinan geupél, geupeu ié geurah ju lé gobnyan. Oh, malèe Teungku lôn sidroe ureueng kaya. Hei aneuk muda, soe aneuk muda sidroe? Dek, keunoe jak lé dah. Keunoe jak, Dek. Ada apa, Pak? Tulông, Dek, rhah nyoe, nyoe pat péng 200 ribèe, peugleh siat nyoe siat. Oh, ma, 200 ribèe, manoe? Hai peugleh. Oh, geurupoh peugleh. Ya kan? Han tatem dia, tak apa. Ya, ngat na pahala keu geuta. Ah, bèk sampai akai tanyoe meunoe, akai nyoe akai brok hana kadang-kadang. Watèe jak meuseujid bak kala bareunyeun silap gak mantong. Jak laju ngaki, wuh, kudeh sifat silap gak. Kudeh silap droe nyan. Silap gak sifat, ayo mandum silap keunoe teurnyan peuet ma geupak sifat. Silap nyan peuet udahlah. Lagèe tanyoe jak bak rumoh sakét, na jak bak rumoh sakét. Aci neujak bak rumoh sakét, dituléh na, "Jangan naikkan sendal sepatu." Sila hibi peuék na lam rumoh sakét. Bak-bak puskesmas, bak-bak lagèe nyan. Haji, nyang gura ban tamong dalam diperawat ngon silap, keulepak-keulepuk ijak. Pakon silap tanyoe hibi, pakon silap jih hibi. Ci peugah alasan beujeulaih, ci peugah, "Hoka, hoka perawat." Ci peugah. Silap awaknyan kuto Teungku, silap kamoe glé. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, bèk tuléh nyan. Kalau sendalnya kotor, jangan naikkan. Gasien. Ah, gasien keulebihan. Gasien, geupeugasien. Pakon geupeugasien? Nabi Muhammad gasien. Padahai ubena nabi-nabi mandum kaya. Nabi Ibrahim kaya. Nabi Sulaiman kaya. Sampai keu lagu lé awak nyoe. Peue ikheun, keunan sering neudeungoe-deungoe. Babah nyan na ikheun-kheun. Ha, neudeungoe ju bawah nyan. Deungoe ju bawah. Sayang teuka awak EU kaya EU, malam-malam keu Teungku han tajép mangat. Nyan lôn hana lôn karap cit mat, takana. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundrang gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek di kursi ba lé angén. Geutanyoe di balè panah, taduek di kursi, tulak ngon angén. Nabi Sulaiman kaya. Nabi Muhammad sampai ikheun bak meunasah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad gasien hana hareuta. Nabi tanyoe kon gasien, han geutueng kaya. Na dua. Kan gasien han geutueng kaya. Sangkira geutueng kaya Nabi. Tinggai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah." Cok ju mama, cok, cok. Nyan sayang Tuhan, tilok-tilok geuyue bak ada. Donya nyoe geupeugah, "Laulaka, laulaka lamma khalaqtu asya." Adak meuka karena gata Muhammad, han geupeugah donya nyoe. Cok, donya nyoe keu gata Muhammad, cok. Sangkira geulakèe donya. Meunyoe sangkira Nabi geulakèe donya keu geutamah doa saboh teuk, "Ya Allah, lôn bèk maté-maté, ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad sampai han beurangkat. Hana kiamat-kiamat donya nyoe. Han meuninggai Nabi Muhammad. Pakon han meuninggai? Nabi Muhammad watèe keuneuk meuninggai mantong geujak malaikat meunoe, "Ci na makhluk laén nyang lagèe lôn peugah." Watèe geujak malaikat maut bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa nyoe, "Waalaikumsalam." Watèe geu-eu lé Nabi, ateueh malaikat maut nungku ibudoh bulèe nyoe basa nyoe. Meuram-ram bulèe, sang-sang tuleueng meukhan-khan putôh. Bak meunan geutanyong, "Man anta? Siapa anda?" Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Ana malakul maut. Muhammad, lôn tukang peupisah ureuëng Muhammad. Ma ngon yah jih. Lôn tukang peupisah aneuëk ngon ureuëng chik. Lôn tukang peucre peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn tukang peuteubiet manusia lam peungeuh pulop lam seupôt. Lôn lah nyang memutuskan segala kelezatan dunia. Ana malakul maut. Lôn malek maut, Muhammad." Teukeujot Nabi malaikat maut. Geutanyong lé Nabi, "Wahai malaikat maut, ada gerangan apa engkau datang kemari? Peue buet keu keunoe bak lôn?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn jak keunoe Muhammad, lôn jak cok nyawöng gata. Amanah Allah geuyue jak cok nyawöng, tapi geuyue tanyong lé Allah, na idin bak gata?" Nah, nyan geutanyong. "Na idin bak gata? Meunyoe na idin Muhammad, lôn cok nyawöng gata. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakée idin lôn dak woe." Na malaikat maut geujak bak ureuëng laén lagée nyan? Lôn tanyong bak droeneuh. Pakon malaikat maut enteuk jak tarek nyawöng geutanyoe hana geulakée idin? Pakon? Ci jaweueb lé. Hana geulakée idin, Teungku Syik, hana idin. Adak geulakée tapi hana idin, ka geulakée lé kamoe, toh hana idin. Meusti geujak malaikat maut bak tanyoe. Ban beungoh malaikat maut barô buat guru SD geujak. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu." "Malaikat maut, kan? Peue buet ban beungoh keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, Bu." "Na idin, Bu, bak droeneuh?" Geuseuôt lé ibu SD. "Bék macam-macam. Meuneuk aneuk miet, bék-bék lôn peurunoe. Cukôp hék lôn malaikat maut. Lôn peugah bak droeneuh malaikat maut. Lôn malaikat maut, ita trép ka. Hana ipeuék-peuék keu PNS. Lôn Honda nyoe. Guru honor. Guru honor lalu kiek glé nyoe lôn jak tungkuk hék lôn jak. Hana peurhatian pemerintah. Tapi lôn meunyoe duek keu pemerintah. Nyoe teungoh lôn peurunoe aneuk miet nyoe cukôp jra lôn malaikat maut. Aneuk miet bék-bék kan tuah keuron ni. Tapeugah satu tambah satu, ipeugah minggu. Kok hék lôn. Lôn peurunoe ini ibu Budi, ini bapak Budi, dia nek Budi thonan. Engkau imum Budi thon, bapak Budi thon lôn. Oh, malaikat maut. Man nyoe hana idin bak droeneuh, Bu, ho cit lôn jak kheun malaikat maut. Geuseuôt lé ibu SD, bak SMP lah jak. Udah malaikat maut, kamu ka bak SMP dah. Assalamualaikum, Bu SMP. Waalaikumsalam. Hari Kartini, alèh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piôh rukok sedunia. Ureueng Aceh ka yue piôh piôh rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piôh mai. Pemerintah yue. Nyang Tuhan yue piôh piôh jih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang iperingati, Hari AIDS sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa nyoe. Ureueng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukait ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureueng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu-beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh 200, malah na Nabi nyang cukôp jai-jai peurumoh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampai bak nyoe peuet boh jeuet meukawen. Han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jih di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jih, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagèe nyan. Galom na ubat, sampoe inoe hat teungku, dan tameulakèe bak Allah bubèk na ubat. Pakon cit laknat Tuhan bèk jeuet bak geutanyoe jak peubuet. Malah uroe nyoe kan, ci neukalon, keuneuk tuléh bak internet mungken ibuka ata nyan. Kana ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon? Nyoe peunyakét paléh jih ka ipuwoe keunoe. Baroekon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe kana di Aceh. Kon ka lheueh keujadian Teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, jiteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam di dalam, tujoh droe agam. Nyan meunan-meunan ka trok ata nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, dan meulakèe bak Allah bèk. Nyoe kadang kon ata lôn peugah, keuneuk preh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagèe nyang keujadian. Ya. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureueng Bireuen kon, bèk teuka ipreh awak Bireuen, oke lom. Boleh jadi ureueng-ureueng luwa nyang deungoe peugah. Makanya keu ilôn cukup ya Allah mata rekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa dulu. Tapi oke, SMS itu. Untung awak Bireuen droe nunggu. Bukan awak peugah HP, nyoe bak rekam nyoe ikoh dia. Lagèe Abdul Somad ureueng nyang keuneuk peugah keu TikTok macam tu, nyoe penghinaan nyan. Bukai lé. Cina deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati hari bumi. Hari bumi lôn kalon memperingati hari bumi sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera, soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilham ureueng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang keunoe nyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagèe nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumeung bungong nyan. Oh. Keu ureueng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe geutanyoe hana teupeugah. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran. Meucara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Ah, meunyoe kasih sayang nyan beu-umum, bèk keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok yah Waliman. Tanyoe lé Waliman peue nyoe, piep nyoe nè, Samsung nyoe, Samsung beutôi, alah, hanjeuet kupiep batuk, kubeureukon kon nyoe kupiep. Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranub saboh teupeh jak jok keu Walimah. Walimah nyoe ranub saboh teupeh. Hai barakan, hai barakan, hai kabi nyoe ka kajok lagèe Valentine Day. Beutôi lé Walimah singoh lom boh. Hana ka teupeu-teupeu uroe nyang taperingati, tapi bahkan keu mulod beungèh deh. Ya, aneh dah. Makanya leubeh mantap. Nyang keujeuet alhamdulillah malam nyoe sineuk. Itu nyoe singoh mulod, eh. Malam nyoe ka buet dakwah awai trok. Awai trok tunggu. Bukai lé, bèk tapeugah lé ata nyan. Kali peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan duek seumangat, nyan galak nyan duek seumangat dakwah. Ya, ka? Lam mulod ju peugah dakwah. Ka. Halo. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi, nyan nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watèe lôn tuan beuet bak Abu Keunirè jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuk, meusti ramé aneuk teuh na meutujoh ka aneuk. Nyang meunan ka mumé lam peurumoh. Nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lé kawan. Beuna aneuk miet nan Muhammad lam rumoh nyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirè, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhauri rumoh tanyoe. Nyan taundang beuna ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusti neupeugah khauri ureueng meukawen kadang, neuhei nyang nan Muhammad saboh beuna jak pajoh khauri rumoh nyoe. Ngat beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Bèk dikaniak tanyong bak ureueng soe nan Muhammad nyoe na pakèk tok. Tok bak keunan bèk na peugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk sambông ujông, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, tok pajoh khauri. Sampoe lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, wah, moho lôn kuat. Ya, ya. Sebab lôn tukang teumanyong tapi, tukang dawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu. Abu, meusti na Muhammad lam gampông kamoe, Abu, sampoe meunan lôn peugah. Meusti na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu, pakri. Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hei laju yue pajoh khauri. Tapi watèe jak, hei bèk takheun na. Bèk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah beutôi. Jak lét ma neujak." Ha. Ya. Masalah pancuri jih urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak cucu bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyan, bèk ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusi na ngon keu nyang nan Muhammad bèk ejek. Pakon taboh nan Muhammad nyan geuittiba, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan, ban taboh nan Muhammad, disambong nan Nabi. Amat beng, dua gendon. Pura-pura, ayo apui, pula bingkui, lawa kamai. Sebab tanyoe tak droe teuh taejek, ata gob han taejek. Lagu teungku macam lagu, hantom ya ejek lah Nabi. Mesti dah ke lagu, "Ayo goyang dumang, walau ulai mumang." Hana ikut, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana ejek, tapi bang keunong lagu droe teuh ya ejek lah Nabi. Sini kalon lagu. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn bai lôn ku kan? Tapi keuneuk beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyan, aku keu lagu saboh. Dah lagu. Nah. Meunyoe meunan ata droe di diejek. Hai namanya ai doh aja. Putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai ha. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah. Hantom ya eu gajah. Ka? Nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, han jeuet ejek. Na deungoe? Keu masalah lagu ka ejek hom, tapi nyang nan Muhammad bèk kheun-kheun lé Muhammad beng. Soe nyang kheun Muhammad beng doh geunteut teukeujeuet kaméng, asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bèk kheun lé beuh. Nyang meunan hadirin yang berbahagia, ka keulebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, kini nyoe lôn peugah malam nyoe 20 lôn peugah malam nyoe, bèk lé. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai pun. Dua boh keulebihan Nabi nyan dakwa ju. Ka, ureueng inong meukara geuh, geuneuk magun geutingoe. Tantang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok takidang-kidang bileueng. Bak tukang potong di utek-utek bunoe ka lheueh trok rumoh tinggai asam pih kana tinggai lawok-lawok tiek lam beulangong puhue pui ék ju keudroe na. Oh nyang ka jih. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Ci neueu keulebihan Nabi Muhammad nyang paleng mulia. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watèe Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe ceurita singkat, geupeutinggai lah dalam syeuruga, geupeugah syeuruga, tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syeuruga. Watèe teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh ceurita, singkat ceurita, na boh khuldi bak kayèe sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayèe nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi, makna khuldi kekal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe ka pajoh boh kayèe nyoe kekal." Singkat ceurita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watèe pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watèe neupeugah Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Na nyang hana sujud illa Iblis. Iblis han item sujud. Watèe han item sujud, aba wastakbara, dia enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin. Nyoe teumasok daripada ureueng nyang kafé, meunyoe basa tanyoe ureueng kufur. Iblih kufur kepada Allah. Geukutok lé Allah. Di saat geukutok lé Allah Taala, bak watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe lé Allah, watèe ka lheueh geupeugöt donya nyoe, itreun Iblih keunoe donya. Di saat watèe itreun Iblih keunoe donya nunggu, nan tuho ijak Iblih. U laôt ijak. Ijak u laôt, peue ta jak peugah lé Iblih. Bak eungkôt ipeugah, "Wahai eungkôt, Nabi Adam ka salah ngon Tuhan. Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Adam nyan ka geupulang lé Allah, ifitnah, ikheun macam-macam keu Nabi Adam bak eungkôt." Ban ideungoe lé eungkôt teungku, ijak rata eungkôt jak peugah. Jak peugah rata eungkôt, meuhaba-haba bak eungkôt-eungkôt laén mandum, peugah kheun keu Nabi Adam. Maka Allah beungéh geucit keu eungkôt watèe nyan, maka kareuna eungkôt nyoe galak that peugah-peugah, geucok lidah, geusuet lé Allah. Nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Eungkôt hana Hana lidah, nak bèk lé peugah-peugah. Nya, na. Nyang keujeuet peue makna jih? Artinya bèk galak that peugah keu gob, geusuet lidah lé Allah di akhirat. Toh lé ureueng droeneuh teungku neupeugah keu gob, hana kupeugah, na dipeue droeneuh. Artinya peugah bèk kheun nyang keung-keung keu gob. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé, ka saboh. Nya, ka teupeue pakon eungkôt hana lidah, eungkôt galak that kheun keu gob. Ka, rupanya Nabi Allah Adam nangku ka keuh teusut gara-gara pajoh boh khuldi, teusut pakaian syurga. Watèe tilhon bandua geucok ôn kayèe syurga peugöt keu ngon tôm aurat. Dudoe hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, Allah geupeugöt peubuet donya droeneuh. Donya. Hana deungoe dakwah. Allah geupeugöt donya, watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Allah Adam geupeutreun u donya. Geutiek Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam nyoe bak saboh teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Su'uem that-that. Bak teumpat geupeutreun Nabi Adam nyan, uroe nyoe geuboh nan India. Nan teumpat India? Nah, India meunyoe tajak rab Bireuen lewat Ujong Blang tadi. Lingkeue laôt. Nyan hinan geupeutreun Nabi Adam. Siti Hawa geupeutreun lé Allah Taala bak teumpat nyang su'uem meugeudum-geudum, hana timoh meusibak bak kayèe, hana timoh meusineuk naleueng. Bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Kan geuklik, karena teuingat keu salah gara-gara pajoh boh khuldi, peuladoe dan licin. Sehingga klik Nabi Adam kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon, tapi na peundapat meureutôh thon geuklik Nabi Adam. Ie mata Nabi Adam ro sabe-sabe, teuingat keu desya. Maka bak watèe ka le that ie mata Nabi Adam, meutamon ie mata Nabi Adam ka lagèe, meunyoe basa tanyoe ka lagèe neuheun ka. Ka lagèe ie banjir ka ie mata Nabi Adam. Dudoe Allah Taala geupeugöt binatang. Watèe geupeugöt binatang, ibeudôh binatang dudoe meuyak jieb teuk ie mata Nabi Adam. Watèe jieb ie mata Nabi Adam nangku cukôp mangat leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang, sabe-sabe binatang ipeugah-peugah, "Hai mangat that ie nyoe, mangat that," ipeugah-peugah. Geudeungoe lé Nabi Adam. Watèe geudeungoe lé Nabi Adam, malèe lom Nabi Adam, keu soe malèe, keu Tuhan. Geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, binatang nyoe ka jèk-jèk lom, ya Allah." Peue ta jèk-jèk? Ipeugah, "Ya Allah, ie mata lôn mangat that-that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Beutôi ya Adam, kon jèk-jèk. Malah leubeh mangat bak lôn daripada bak jih," kheun Allah. "Leubeh nikmat di sisi lôn." Ie mata ureueng klik teuingat keu ya, ie mata ureueng nyang klik teuingat keu desya leubeh leumak mamèh di sisi Allah. Nyang keujeuet ie lam donya nyoe, lhèe boh ie nyang paleng göt. Lhèe boh ie nyang paleng göt leubeh bak nyan tan lé, hana lé, teuma nan sagai laén. Lagèe kupi, uroe nyoe na kupi luwak, na kupi, macam-macam kupi, kupi ulèe karéng, ulèe surèe, hana keuneuk. Di lawét nyoe ka na kupi paste, ka na kupi tubruk, ka na kupi, hana keuneuk, nan sagai. Tapi nyang beutôi droe, ie nyang paleng göt lhèe boh ie sagai. Nyang peurtama, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, sigoe tok iteubiet. Sigoe iteubiet jameun, hana iteubiet-teubiet lé sampoe nyoe hat, sampoe kiamat keudéh. Meunyoe na iteubiet, lheueh kiamat. Peue ta ie nyan nangku, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Watèe ureueng teungoh muprang, watèe nyan ka abéh grah ureueng ka hana pat jieb ie, Nabi neupeugah jaroe, iteubiet ie bak jaroe Nabi, nyang keu nyan ie nyang paleng göt. Maka sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe nyoe hat, pakon hana iteubiet, Nabi hana lé. Ma pajan iteubiet, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat nyoe. Nya, ie nyang paleng göt. Nyang keudua, ie nyang paleng göt lam donya nyoe, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh sampoe kiamat. Hantom tho. Peue ie nyan? Ie mon Zamzam. Ie mon Zamzam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi Ismail. Nyan ie mon Zamzam na keuleubehan geupeugah soe mantong nyang seuréng jieb ie mon Zamzam na keuleubehan ék ipeuseulamat iman. Luar biasa. Nya, keu ngat ka teumeung jieb tajak keudéh. Meunyoe inoe di balée pan, ha, keu ie kurong bayar tajak. Meunyoe tong ngon tu. Ha. Nyang keulhèe ie nyang paleng göt na di balée panah, tapi payah bak iteubiet. Peue ie? Ie nyang ék peulom apui nuraka. Peue ie nyan? Ie mata ureueng klik teuingat keu desya. Ah, nyan payah bak teubiet. Beuteuingat keu desya beuteuklik. Na cara? Hana payah ata nyan Teungku, keucuali até dileumoh. Meunyoe duek-duek tanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik dikhem. Cina ureueng inong meusi meunoe malam-malam uroe raya sigoe-goe geuduek geumeungadu bak Allah, meungadu cit bak Allah. Ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Dan kuyue gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa, ya Allah. Sabab watèe nyan kujak kuliah, ya Allah. Kutamong poh 2 woe siteungoh 7, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Watèe keuneuk seumayang, pakat pajoh bakso, ya Allah. Han kupajoh traktir. Yo gadih-gadih kujameun, ya Allah, hana kutôp ulèe. Watèe nyan ôk kurebonding. Aduh. Watèe yo gadih-gadih, peue nyang peulaku lé gob, kupeulaku lé lôn, ya Allah. Trok bak boh kawat igoe na ilôn, ya Allah. 4,5 juta watèe nyan kuboh, ya Allah. 4,5 juta, ya Allah. Kupageue babah, biaya kupageue lampôh. Nyoe gadih-gadih kutok teuleue geutat-geutat that, ya Allah. Han kusok, watèe kugeugop sok hawa ku. Nyoe kupeugah bak droeneuh, ya Allah, na nyang peureunah kusok cukôp geutat, ya Allah, geutat that-that, ukoran kutoh geunteut na hidup. Kana hidup, ya Allah, hana hidup. Ta'allum ismun kabir, ya Allah, tinggai buet desya rayeuk, tapi kutem jak sikula, padahai tinggai sikula hana meurusan ngon droeneuh, ya Allah. Tapi kutem tinggai buet, ya Allah. Neupeuampon desya lôn, bra meurok ie mata nyoe, ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Singoh watèe tamong nuraka, geucok geupreuek watèe, brum, keunong bak muka, leupie bak dada, musab-musab lam gaki. Nya, ie mata teuingat keu desya. Na ureueng klik di balèe panah lagèe. Pat takeuwoe. Na malam uroe raya klik geuchik-geuchik payah jak rumoh gobnyan, kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya klik den-den bak klik. Lakoe paléh. Kalau takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Salah lakoe meukawen laén. Ubé raya klik. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek pertama. Apui-apui malaikat keunan ijak. Nyan, kalon. Meunyoe meunan, lhèe boh ie nyang paleng gèt lam, hana deungoe lé, ya. Hana serius lé. Ka ho ka trok ceurita Nabi Adam geuklik, geuklik Nabi Adam. Bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama bungong lawang, bungong lawang nyang teutiek-tiek lam kuah. Pakon teutiek lam kuah, jijeuet bak ie nyang keujeuet tiek lam ie lom. Lheueh nyan peue lom, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab, kulét manéh nyang pih jeuet bak ie mata Nabi Adam. Ka keuh ka meuthon-thon thon bak klik Nabi Adam teuingat keu desya, barô teuingat keu peurumoh dudoe. Oh man, boh peue taklik teuma, Siti Hawa ho ka. Teuingat Nabi Adam, bah jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam, meujak seutôt Siti Hawa, beurangkat Nabi Adam jak. Mampu tu Teungku, su tapa. Maraya ka su Nabi Adam beutôi buet retak tanyoe nyan. Utak raya Nabi Adam. Meunyoe Nabi Adam raya, geunte tapak raya, su tapak raya cit. Beutôi bijak. Keu barat. Menurut informasi, tanyoe ka lewat jeunieb. Ha? BRBT. Pane, soe teumarit mau tanya. Ha? Genta lagi cit. Dalam lagu cit. Nabi Adam barô dua ngon Siti Hawa. Bèk na that teumanyong han dakwah. Meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong, geuundang Teungku Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn, meunyoe bak awak lôn cok mé-mé keudroe. Nuim geude. Ha. Lagèe laju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Ha? Kan maksud jih meunoe Teungku, lôn pih meuteumé piôh hék dia. Pat cit taneuk piôh hék, dakwah ka hana reklame, kecuali bak TV tadakwah mangat. Siap lé reklame beudak, reklame nyoe, reklame jih piôh lé. Inoe ibalek panah peue ta reklame meukon aneuk batèe tapeuleumah. Boleh je boleh. Nyoe ka trok lôn peugah. Nyoe deungoe ija. Nyoe preh trok nyoe, na ija lé dah. Buka. Ka keuh bak jak-jak Nabi Adam ka meureutôh-reutôh thôn lagèe haba nyan cit, meutrok di bak saboh teumpat geukalon bukét cukôp manyang. Ingat Nabi Adam bah taék di bukét nyoe, ka tangat mudah taeu ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék di bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah, tatrép ka kamoe hana meurumpok." Meudeuh di Siti Hawa deh. Nyan bak bukét geudong Nabi Adam nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Bukét kasih sayang. Nyan keujeuet nyoe tajak u Arab, tajak u haji, tajak umrah, iba bak bukét nyan. Watèe lôn tuan jak 2014 uroe jih tiga, sampai dudoe 2016 na lôn tuan jak tiga teuk jak umrah. Watèe jak awai jak haji uroe jih lôn kalon na tuléh pamflet. Pamflet ubeut. Rupanya watèe lôn jak umrah tiga teuk baru lôn kalon na reunyeun rak keue rupanya ipeugöt-göt meunan, meunan nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ini mudah. Lakèe peurumoh nyang lagak, nyang tari, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Ya, lakèe. Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, pèlè nyoe dah gadih. Nyoe doa sama-sama ndak hi. Nyang gadih-gadih ngon trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, seperti duek miyueb tenda. Nyan ka beuet jaroe peugah meunoe. Peugah ju tiga tawoe. Nyang tuha-tuha nyang ka na peurumoh nyang trok keudeh lakèe jih. Peue lakèe Teungku, lakèe jodoh. Man ka na Teungku, lakèe tamah. Nyang meunyoe na peurumoh geulikot geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun beuh, geukheun amin beuraya. Doa bèk, bèk deungoe peurumoh. Doa beulakoe dikeue. Hana peugah-peugah bak peurumoh lam até. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk. Nyan saboh teuk, saboh ka na likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng balèe panah, meusén tahan that, tapi bodi ancô that. Oleh peurumoh likot, amin. Lagi depan doa, lagi depan doa, pandai kan, ada betul, bak ulèe kok ma, di kena orang doa, kan, kan. Rupanya di peurumoh na doa cit ilikot. Ya Allah, neubri lakoe lôn bèk meukawen laén. Di malaikat geukalon dikeue lakèe tamah ilikot peugah bèk lé, kuantok lé bandua ni biasa. Keucek ilom. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, di Nabi Adam lheueh meudoa nyan ka deuh Siti Hawa. Beudôh treun jak meurumpok deungon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan ngon Siti Hawa, geuboh nan Padang Arafah. Peue makna Arafah? Padang meurumpok keulayi, meuturi keulayi Adam ngon nyan keuh jeuet Jabal Rahmah nyan lam Padang Arafah. Ya, meunan cerita. Ka? Watèe meureumpok ngon Siti Hawa di Nabi Adam, pane jak tanyong, "Ho ka jak kah bak rumoh soe ka piôh?" Pane jak tanyong nyan, hana ureueng lom. Hana tanyong sapeue. Hana jak tanyong RBT soe ka ék ka jak keunoe. Hana tanyong-tanyong. Watèe meureumpok nyan langsong jiteubiet su lam babah. Dah na kheun keu lagu-lagu. Pane lagu-lagu teuma watèe nyan. Adak meusangkira geutanyoe cit ka peugah jih, "Andaikan waktu bisa kuputar kembali." Rencana gisa jeuem bak thon. Na rencana gisa watèe bak thon. Meunyoe waktu bisa diputar kembali, ta-atret u likot, ci neutanyong. Meusti watèe ta-atret u likot, umu tanyoe teuntèe meuatret. Tanyoe nyang ka tuha nyoe teuntèe manyak lom, payah pakai pampers. Ka geutanyoe payah pakai pampers. Manyak-manyak nyan hom gisa, ka payah lôb bak thon. Nabi Adam hana kheun lagu, peue cit. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ibu jari geutanyoe ureueng Aceh peue takheun? Inong jaroe? Inong jaroe. Ha, jaroe gajah. Ya. Angkat dua ibu jarimu, lihat di sana. Geukalon bak ukèe, deuh bak ukèe. Meudeuh teuk Nabi Muhammad. Watèe geukalon meunoe, oh, ma galak that-that Nabi Adam. Geukeucup ngon babah. Geukeucup, geusampôh bak mata. Ya, maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon lôn." Maka umat-umat lôn di saat nan lôn disebutkan. Watèe iseubut nan lôn lé ureueng, watèe iazan di meulasah, di meuseujid, pat mantong watèe iazan. Watèe ikheun nan Nabi Muhammad meunoe ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Neubeuet jaroe ban dua blaih neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Neupruh, neukeucup ngon babah, neusampôh bak mata. Soe mantong nyang peugöt meunan sabe-sabe, geujamin lé Nabi han buta siumu udép. Nah, ubat mata. Nyang gohlom seupôt mata ka jeuet kheun. Nyang ka seupôt kheun cit. Mak ék puléh Teungku. Aku jeuet peugah. Sabab nyoe lôn peugah puléh, meutakot hana puléh singoh. Kadang cit ka meunan keuheundak Allah keu droeneuh, bèk sampai nyak teunak lôn. Kheun, peungakai tu wahé jih. Hana lôn tak hék ka kupeugah-peugah. Paléng ka kureueng hana neuteumeung, hana keupeubleut mata nyoe donya, meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi. Ya. Kok jih beuyakin. Ya. Ya, kheun nyan, marhaban bi zikrillah. Watèe iazan, tika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Soe ju marhaban bi zikrillah, marhaban, selamat datang. Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ka jeuet na? Na payah taulang? Ha, nanti Teungku-teungku ka di meureumpok. Nyan nyang golom, nyang golom Teungku. Ha, marhaban bi zikrillah qurratan a'yunina bika ya Rasulullah. Etika nyan jeuet malam nyoe, hana rugoe lagèe dakwah, kana doa saboh. Ya, doa bèk teupeu mata. Nyang ka keunong kacamata, nyang ka jeuet kheun. Nyang leubeh mata-mata, na mata nyang luar biasa, mata hanjeuet pakai. Na doa mata hanjeuet pakai, trang-trang tapi hanjeuet pakai. Lalè ngon HP. Mata hanjeuet pakai. Jak bak dakwah lalè ngon HP. Tulak watèe atra. Saya samping, samping. Aku nyambung. Dakwah. Dakwah. Kan na moto. Fortuner di rumoh. Padahai dia jak rumoh kamu. Buka. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, woe bak thon. Ho ka trok cerita Nabi Adam. Nya geutueng doa Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ka. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Nyang keudua, bunoe janji lôn tuan tapeugah dua boh keulebihan. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geupeugah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad? Keulebihan geutanyoe geupeugah jeuet keu umat Muhammad, nyang peurtama, geupeugah geutanyoe Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan geutanyoe umat-umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah bak akhé, geutanyoe pakon geutanyoe han geupeugah bak awai? Rupanya ureuëng nyang preh gob ureuëng awai keu ureuëng akhé. Ureuëng akhé hana preh gob. Contoh, neujak bak dakwah malam nyoe lhée deuh, peurumoh, aneuëk, lakoe. Watée jak i rumoh, aneuëk gunci nyang gunci pintoe rumoh lakoe, krok, geucok aneuëk gunci, pluk lam kantong siluweue geusa. Beudôh jak bak dakwah ban lhée nyoe. Siteungoh dakwah inoe hat, aneuëk neuh han ék jeuet lé. Han ék jeuet, han ék deungoe dakwah, teungku hana geumeulagu tiga pipa ida deungoe. Ibeudôh jak woe. Ibeudôh aneuëk droeneuh cruh jak woe, watée jak woe aneuëk droeneuh soe ipreh. Soe ipreh, ipreh mak kan. Ha. Dudoe ka keuh di mak ipreh hai geuduek lé ka siteungoh 12, geukheun kuak woe cit. Geubeudôh peurumoh geujak woe. Watée geujak woe peurumoh soe geupreh? Lakoe. Aneuëk gunci bak lakoe. I lakoe soe geupreh? Hana geupreh saboh pih. Soe geupreh mai keu nyang terakhir? Duek-duek keudroe geuhabéh deungon dakwah geuduek beurabang deungon lagu dan panyang beurabang. Di peurumoh ngon aneuëk bunoe teungku iwoe u rumoh aneuëk gunci hana. Kan tinggai pot-pot jamok sagai luwa nyoe. Hanjeuet tamong. Wéh lé keunoe ikheun lé uma, HP hana, HP hanjeuet tacok lam rumoh. Lé kita telepon ya. Soe bak aneuëk kajak lé kajak tueng ya. Ai anu doh dong ayah. Ha, aku duek pot-pot jamok. Pakon hana woe lakoe. Ya, ni, meunan ureuëng nyang akhé hana preh gob. Geutanyoe umat Muhammad geupeugah lé Allah, umat akhé zaman. Hana preh gob. Pat preh lam kubu. Aci na geuh, umat Nabi jameun, meusti tapeugah Adam hana, Nabi Adam hana teudeungoe na umat, nyang na teudeungoe cucoe Nabi Adam. Adam Idris hana umat. Alheuh nyan Noh, Nabi Noh keu na umat nyoe. Ha, nyang lam la'i raya. Dari Nabi Noh jih, dari masa Nabi Noh keu sampai keu malam nyoe, padum juta thon. Ka hana teutuoh lé juta kan? Ha, meujuta-juta thon. Tatanyong teuk Nabi Noh nyan ho geuh. Ka meuninggai. Meunyoe Nabi Noh ka meuninggai, umat Nabi Noh ka meuninggai cit. Meunyoe ka meuninggai pat lam kubu. Meunyoe lam kubu kan dua macam ureuëng, meunyoe ka seunang, teuntée susah. Nyang jeuet keu masalah nyang susah nyoe, nyoe. Kan cukôp ramé ureuëng susah. Ureuëng nyang keunong poh lam kubu bu malaikat. Geutanyong, "Man rabbuka?" Han jiseuôt, bom lé geupoh. Geucungké lé malaikat, geutanyong lé lom, bom. Di malaikat mulai jameun nyang ka meuploh juta thon awaknyan, geupoh saja lam kubu han jijaweueb sampai malam nyoe. Teuma di ureuëng keunong poh nyan nyang ka meujuta thon ka jiteubiet su sikrek. Ai malaikat, pajan neupiôh neupoh kamoe? Beutôi malaikat kiamat. Kiamat barô piôh. Geutanyong lé umat Nabi Noh, "Teuma pajan kiamat?" Geutanyong lé malaikat, "Hana kiamat lé, awak balai panah kalau habéh maté." Urusan kamoe ngon ureuëng balai panah meukamoe turi dan geuseuôt lé malaikat, awaknyan umat Muhammad, deungoe dakwah hana keudeupeue bak gampông. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad hana kiamat donya. Cit soe laba tanyoe ureuëng akhé ngon ureuëng awai. Ah, ureuëng awai mita, ka keunong su'ob malaikat nyoe, tapi rupa orang. Ya, nyoe ban keulebihan rupanya geupeugah lé Allah. Geupeugah tanyoe umat nyang akhé zaman, rupanya bék treb preh gob lam kubu. Karena tanyoe akhé, meugeupeugah teuh umu paneuk. Bék panyang, bék brat gob preh. Umu paneuk. Nabi-nabi laén panyang-panyang that umu, nabi panyang-panyang mandum umu. Nyang na paneuk umu Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. 63 nabi deh. Lakée meu'ah, Bu, lakée meu'ah sigoe. Nyoe nyang di miyueb bak tenda nyoe na nyang ka 63, Bu. Nah, berarti terakhir malam nyoe. Mengaju. Hidup Prabowo ke presiden, Prabowo. Jokowi lah, bahaya, lakée idin juga boleh. Umat dan meunan hai teungku hai. Ya, watée tapeugah meunan, yo, cit eunteuk keulebihan. Maka dari keulebihan baru, oh, meunan. Rupanya kan, geutanyoe geupeupaneuk umu, Nabi tanyoe umu paneuk, tanyoe juga paneuk umu. Doa panyang umu, dong. Na doa-doa panyang umu, tapi hai tem panyang. Allahumma tawwil umurana. Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, keu doa panyang umu. Tapi na teungku imum lheueh geubaca, geuklik, geuroi mata, "Allahumma tawwil umurana." Neupeupanyang umu kamoe. Seb, pakon beureukat. Uroe nyoe di balèe panas sithon dua go, jak u blang karab sithon lhèe go, malam-malam teuntang hana lam blang. Tapi han sép padé sabe. Padé deh bak teungoh blang itimang deku. Guni deku sagai padé u keudè jak. Galom peue sapeue, meunan lheueh takeumeukoh, sibuleuen lheueh takeumeukoh, ka tapeukawen aneuk miet ka payah tabloe breueh. Péng meurumpok cukôp le, ku cukôp le meurumpok péng, takeureuja mati-matian ureueng meurumpok péng 300 ribèe. Mata péng 300 cukôp hék mita ban tajak u Bireuen Teungku lé tapajoh saté nyan mantong dua go tu. Habéh péng. Nyan beureukat ureueng. Meunyoe meunan umu beureukat lagèe umu Nabi Muhammad. Mulai phon bak lahé jumak na manfaat keu gob sampai trok bak habéh umu. Maka ureueng nyang gèt-gèt akai, umu hana panyang. Hana panyang ureueng gèt-gèt akai. Umu beureukat. Abuya Mudawali ulama di Aceh, di Aceh, mantong Aceh, dak tu nyan gurèe. Abuya nyoe muda that-that geupeulinggai lé Allah. Ureueng gèt-gèt akai nyoe nyang ka paih-paih geucok pulang lé Allah. Contoh, di Jakarta teungoh galak-galak Teungku Zainuddin MZ, muda Zainuddin MZ ka geucok pulang lé Allah. Uroe nyan na nyang teungoh peugöt-peugöt zikir, ban saboh nyan maju zikir gara-gara na geumeukawen lom ngon ureueng Aceh. Arifin Ilham keunan. Lhèe boh peurumoh geuh ka meulinggai geucok lé Allah. Ahli nyan na peue lom lé Ustaz Uje Jeffrey Al-Bukhari keunan bak TV nyan. Su geucukôp lagak deumpu jak dakwah malam, woe dakwah mupok, ka meulinggai. Meuninggai. Mudah-mudahan meuninggai. Ureueng nyang ka gèt-gèt nyan meuninggai ju lé Allah. Ka paih dulu. Abdul Somad, ya kan, ya? Abdul Somad. Ha, nyan ka cukôp mantap kan? Nyan hana trép lé cit umu geuh. Hana trép nyang dub nan geujak-jak dakwah, ya. Hana trép nyan, ka meuninggai cit. Habéh Abdul Somad langsung. Abdul. Wahid. Oh, Abdul Wahid. Nyang keunan mi lam kawan. Galak that maté kau. Nak contoh lagi. Bukan. Nyang meunan nyang paih-paih até ka paih bak Allah geucok pulang. Nyan ureueng saleh-saleh, oh, sakét ka habéh umu. Nyang han ék takalon lam gampông, agen tabu-tabu warga ka jimak. Wah, hana maté-maté. Kai lé. Hai ka gampông nyoe dah peugah jauh, boleh dah lupa dah. Di gampông nyoe. Di gampông nyoe. Ka? Meunyoe meunan, umat Muhammad geupeupaneuk umu, han tem panyang umu. Keupeue bèk trép that gob lam kubu? Keupeue geupeupaneuk umu? Bèk panyang maksiet. Ilom keuleubehan. Meusti geubri umu 1000 thon. Neuseumayang 1000 thon? Bèk pike meunyoe geubri umu 1000 thon, aku mantap, keuneuk wék-wék, keuneuk jak. Bèk nyan lé. Seumayang, neuseumayang 1000 thon? Ha. Teuga that taseumayang, hana tateubiet lam meuseujid, hana tapinah lam musala, hana taseumayang sabe-sabe taibadat. Abéh teuga takarat keu 200 thon. 200 thon hana tapinah-pinah. 800 thon teuh sabab umu 1000, 800 thon maksiet, ka lam nuraka cit. Le maksiet. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, le geupeupaneuk umu, geupeudiskon umu lé Allah. Na muphom diskon? Na umu gratis. Umu gratis lahé bak ma teuh nyoe ka hana wajéb seumayang. Pajan barô wajéb? Kamoe agam geupeugah batas lé Allah, batas taklif, batas balek. Watèe ka trok umu, umu 15 thon, kamoe agam 15 thon. Ureueng inong 9 thon, barô wajéb seumayang. Geuseuôt lé ureueng inong, pakon ureueng agam 15 thon barô wajéb seumayang, Teungku? Pakon kamoe inong 9 thon, peue jeuet awai kamoe meulayi? Droeneuh awai nyoe meulayi, le piôh. Ureueng inong le piôh, seumayang deungon seumayang, na imong prok ka trok watèe nyan, hup ikheun. Ka, mirah prek-prek. Di 7 uroe, 8 uroe, ladôm 15, habéh 15 manoe-manoe, start dah. Cit lé ukeue ka. Pre piôh lé. Na piôh-piôh, sebab droeneuh awai meulayi. I kamoe 15 thon start, wuh, wajéb seumayang. Maté piôh. Lagak dah geukheun kau pula. Lagak awak geukheun kau pula. Ka. Dah, ulôn lagi piôh pajan tu, poh 12 gede piôh. Ah, ka. Meunyoe meunan cit kalian tu. Nyoe umu ban lahé nyoe sampai umu 15 hana wajéb seumayang. Meunyoe teukeudi umu 20 thon, pluk meuninggai. Kok 15, 15 nyoe kok. Hana wajéb seumayang lom. 15 thon. Berarti 5 thon bermasalah. 5 thon nyang bermasalah. Mereka kata kaji arung. Arung barang 50 thon, 750 thon tu baik lain na. Dah tahu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe kelebihan umat Muhammad. Geupeupanyang umu bèk panyang maksiat. Cit kalon lam uroe nyoe, umu panyang bacut, sehat, dan geupeupanyang umu. Tapi geupeukeunong peunyakét di Tuhan. Keunong peunyakét, uroe nyoe ka thari-thari ureueng pakai. Kolesterol, asam urat, hai mumat lé nyan. Man laba cit nyan, pakon? Peusi tanyoe nyang ka keunong kolesterol, nyang ka keunong darah mamèh, na reuncana meucewek lom. Na reuncana selingkuh. Ada heuet lé lagèe heuet kaméng gasie. Darah mamèh, bak lé karak lom, ha. Hana beli. Bèk ada neumeukawen laén nyang na rumoh pih karak lah hana jih lakèe surat cerai. Dah mana pria apa ya? Jok surat cerai. Kèk-kèk beujaweueb laén. Nyan kan. Geupeugah meunan. Asai Allah Taala meunoe jinoe. Allah Taala dikala geupeuleubeh nikmat saboh, geupeukureueng, na geupeukureueng nikmat laén. Aci neueu bak ureueng teuh geupeuleubeh rot saboh nikmat, geupeukureueng rot laén. Teuh geubi sidroe inong tari, kulét putéh, idong mancong, mata sayu, badan rampéng, lagak kaya sinong nyan, bangai trok ugu. Nyan tadi yue baca Quran yue hama je. Teuka astagfirullahalazim, teukeujot kan astagfirullah. Oh my God. Teukeujot, astagfirullah. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Mangat aneuk bom keu labah. Astagfirullahalazim. Lagak bangai. Na nyang carông, carông cukôp carông. Mandi jih teumeubeut. Idang lagèe speaker. Cit ka meunan geupeugah. Geupeupanyang umu, malah umu tanyoe na nyang leubeh bak umu Nabi Muhammad. Di Nabi Muhammad 63, tanyoe ka 73 uroe nyoe, ka 80. Ban ka likot umu-umu nyan teungku, geupeukureueng di ureueng laén lé Allah Taala. Umu panyang, mata hana paih. Kacamata ka tapasang kaca, hana ka teupeu-teupeu kaca. Kami nun we ha lam. Itanyoe aleh hana tali. Ka gèt teubai kacamata. Tapeugah bak gob nyoe min. Tapeuriksa ka keu lé min, ka wassalamu. Umu panyang mata hana paih. Paih mata hana paih punyueng. Meunyoe mata peungeuh that, geupeugah, "Ha, nyoe mandum lam kalon teungku." Teuma punyueng keuh, tapeugah haba bak punyueng, ngon mic tapeugah haba hana deungoe. Ha? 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 Oh, iya. Dah. Aduh, dia kena kotak. Ha? Kita nyoe kata kuat-kuat, kata set dah, dia kata punyueng hana paih. Paih mata, paih punyueng hana paih. Iya, iya, cakap. Ada guru haji tu keu nyang laén paih mandum guru keu nyang pakai dah. Paih keu nyang hana paih dot. Paih dot, paih keu nyang, paih punyueng, paih mata, hana paih akai, brat lom. Jawai. Teutoh ék sigoe-goe dah pakai bu. Keu banyak ka bukuah, banyak ka bukuah. Nyan nyan meudawa ngon anu pula-pula pingkul pak, bèk ai pak, ini boh bèk ka boh nyan. Kuéh nyan. Kon, kon, adé ka nam. Adé ka nam, adé Bang Ramli. Ka. Mé ureueng daerah nyoe. Keunoe teubi-teubi, keunoe hana teumeu. Macam apa ikut duduk di mana negeri? Duduk kursi kau baru. Tak lagi pura-pura dah. Bukan macam di no je. Gua dah dibuka lain hanja. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kalon tu watèe ka panyang umu, geupeukureueng nikmat laén. Tapi umat Muhammad ka hana nyang likeu umu 200 atau dari mana kan? Hana, hana umu 200. Inoe gampông daerah nyoe, nyoe kecamatan nyoe, meunyoe tameurita nyang 100, meunyoe na meusidroe jameun. 105 umu. Ya kan? Paléng kureueng di na kan? Leubeh bak nyan nyang 150 nyang ka langka that. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiat. Ya, kelebihan. Peue dalam kelebihan umat Muhammad ka? Oh lheueh geupeupaneuk umu, ibadat geutanyoe hana le. Kiban taneuk ibadat beuleu umu paneuk. Syeuruga meuhayum, nyan gawat lom. Kiban cara tatamong syeuruga ibadat ni. Padahai ibadat, ibadat umat Muhammad cukup ni. Seumayang siuroe simalam limong boh watée, 24 jeuem geubri watée lé Allah keu geutanyoe. Meunyoe taseumayang, hana trok meusijeuem lé. Limong boh watée kan hana trok sijeuem ku. Meusti tapeugah 5 minét, 5 minét saboh seumayang, limong boh seumayang 25 minét, ka hana trok siteungoh jeuem cit. Nyan dum niet ibadat nyang siuroe simalam, limong boh watée seumayang, puasa, sithon sigoe, sithon sigoe puasa. Umu paneuk sithon sigoe puasa. Jak haji. Seumu udeb sigoe wajéb, sigoe, sigoe, sigoe urusan. Ibadah jak haji, lagée pura-pura, pura-pura hana ibadat. Lôn watée nyan 2014 ngku, sapat ngon Abu Paya Pasi. Sapat ngon Abu Paya Pasi. Sampai lôn kheun bak Abu Paya Pasi, "Abu, gura ibadat tanyoe Abu, pakon?" Akhé meu'en-meu'en. Tawaf keulileng Ka'bah, keulileng wék-wék Ka'bah. Akhé pura-pura tuboh nyoe tajak keudeh. Trok keudeh pane na kamoe sak-sak meutulak-tulak kok sagai keunan. Sagai wék puta lé keudeh. Nyan dah. Ban tajak daftar pun, bismillah. Wah, Allahu Akbar. Ka beres. Udah beurangkat ju jak. Nyoe na sira jak, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Tulak lé, oh, dang lé kama ureueng teupeu. Ajo lé, lé tulak, hana payah, hana payah tajak, pi tulak lé kok likot. Abéh tawaf, sa'i lam meuseujid, sa'i plueng-plueng. Dari Safa dan Marwah lam meuseujid, plueng-plueng kamera. Ureueng inong agam. Kok gura beda dia. Nyan, wukuf di Arafah. Droeneuh lam tenda. Bak peukawa droeneuh, wukuf. Sudah, seumayang lé, meuratéb lé, duek peugah lé, na boh apel, pajoh boh apel lah. Alah, hana meu'en ludo na. Kan? Nyan ban ibadat. Alèh nyan meulempar jumarah, jak rom jumarah. Peue sapa nyan watèe lam plastik di Mina. Cok jak keudéh bak jumarah, jak rom. Cok nyan watèe bèe geulawa bintéh. Tuam lé geulawa, ya, oh, bismillah, wah, wah, lé geulawa. Ya, tu, ngon nyang ka lalè, geulawa lé bak ulèe. Deh, dengan keupeue geulawa bak ulèe kèe? Kata jin ni. Bukan. Dan nyang 20 rakaat, meunyoe teungku imum ngon kureueng-kureueng pat, gaya-gaya dia lakèe geulawa dak jendela. Oke, faham? Kan, ya? Sini. Si teungku imum model meunoe, bang geudang meunoe, neumubuet droen 20 rakaat. Nang ku imum watèe keuneuk dang gahyeun jaroe lé lagèe ureueng keuneuk trok bak watèe bung. Usalli. Usalli. Dia jah gitu. Gahyeun jaroe usalli. Usalli, usalli. Rak'ataini ala imam Malik. Allah. Na nyang model hai tamong-tamong ni, gitu ku hai dia. Allah. Oh. Oh, oh. Oh. Tapi memang balah WA ni. Nah, nyang kali akbar. Oh. Oh, mana buat ni? Mungkin yang ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Walau dua ujung, ujung, walau dhalin. Nyan lheueh seumayang ka nyan. Teungku Imum padum tarawih nyan, Teungku Imum? Biasa, 20. Meuweuek Teungku Imum habéh. Timoh cocok uroe ni luhur. Tapi bak Teungku Imum ya. Allahu Akbar. Fatihah saboh leupah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Si, apa ini? Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Pandai tengko. Oh, alèh awak blang blah deh, alèh blah deh blang. Bèrèh, lagèe taék lhèe reutôh tikungan hana teutupat. So, surah tu mantap. Ilok ku bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapu hana teumeung. 70, 70 rakaat, 20 rakaat. Hana lé, rot tawoe sidroe tinggai. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadlan minallahi wa ni'mah. Geupreh ureueng teuôt hana jeuet. Paléng likot-likot ma keu kabeh kawoe. Ya kan? Nyan lé. Meunyoe meunan 70 rakaat hai ka seumayang. Tapi Allah Taala na nyang geubri pahala 70 rakaat seumayang sunat, hana payah seumayang. Nyan cukup urang. Hana payah seumayang, tapi na pahala. Na Teungku na. Ci Teungku lom kitab Siyarus Salikin nyang ada beuet-beuet meulasa. Na kitab nyoe? Nyoe na kitab dalam tu. Bak phon kitab meurumpok bak fadilah jak beuet. Ureueng nyang jak bak majlis taklim. Soe mantong nyang hadir pada majlis taklim, bak teumpat pengajian, jak bak beuet basa nyoe. Troh keunan, hana iba kitab. Hana iba buku, hana ieu kitab, hana ituléh sapeue, hana pulpen bak jaroe, iduek keudroe. Meunyoe bahasa nyoe teutamah sipeue teungeut lom, iduek teungeut lom. Meurumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Nah, ureueng jak bak beuet, rayeuk that pahala beuet. Maka cukup mudah. Asai na teungku geuseumeubeuet na gampông, neujak aju mieu. Neumé aju kitab, hanjeuet kuhé teungku kitab, neumé buku. Alah, hai teungku dua hana kuteumuléh, hana kuteupeu tuléh. Bèk neumé kitab, bèk neumé buku, peue cit neumé, neumé bantai. Cok bantai that lam napi, "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." Teugom jaroe teungku, cok. Bèk teungku hana jak, lôn jak beuet teungku. Maraya that kitab, ha, bèk. Lah, teungku dua hai, that lôn meuronyong teungku, lôn goli blang teungku dua. Huköm na leumo, lôn gadang teungoh-teungoh lôn lôn lakèe meu'ah bak teungku gèt bak sagoe tu. Aduh, ju bak sagoe keudroe di nai, teungku geubeuet aju dia dah teumuplah keudroe. Habéh beuet tu, salah pruet dah beuleh dia, kandung bapeuen tujoh ôn. Udah cok bantai ya, woi, dia, ya, bak beuet, 70 rakaat sembahyang sunat. Oh, udah cukup, Mat Muhammad. Hai. Ibadat 1000 thon. 1000 thon nyang teuka minggu. Tapi Allah geubri pahala. Teukeudi lam sithon na tateumeung rasa Ramadhan. Lam Ramadhan meuteumeung Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000, leubeh gèt lom bak 1000 buleuen. Padahai simalam sagai seumayang. Simalam sagai ibadat, tapi keunong Lailatul Qadar ka leubeh bak 1000 buleuen. Ni umat Muhammad. Geupeurayeuk pahala lé Allah, soe rayeuk seumayang, pahala seumayang di rumoh ngon di meunasah, rayeuk pahala. Jeuem peue kheun Jepara? Nyang model, jarum jeuem meunoe? Lagèe ureueng kayém jarum model. Hana lé, kabeh, kabeh. Nyan trok 20 juta jeuem nyan. Padahai meunyoe tabloe jeuem biasa, 15.000, padum cit ngon jeuem nyan. Tapi ngon pilék ipeungeut dia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Ya, ni kalian. Meunyoe meunan umat Muhammad ibadat geupeurayeuk lé Allah. Geupeurayeuk pahala bak ibadat. Keupeue? Ya, ni kalian geupeurayeuk ibadat sebab umu teupaneuk, teupaneuk ibadat beuleuh ha. Contoh meunoe geupeugah umat Muhammad. Nyoe nyang han ék teumiké ngon akai, han tateumeung, tapi na cara. Cit neupeugah, nyoe talôn pike, bèk na teuta lagèe jam dia han teumeung kan. Contoh kan, aneuk miet muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng, nyoe contoh, na péng 50 juta. 50 juta péng. Peusapat péng 50 juta. Di Bireuen na toko saboh. Toko nyan dua tingkat, di dalam toko nyan meukat meuh. Meuh cukôp jai, meuh gak-gak mandum lam toko nyan, meuh cukôp jai meuh. Ineuk peubloe toko nyan ngon asoe-asoe idang di dalam nyan mandum 5 miliar. Ineuk peubloe toko nyan 5 miliar. Aneuk miet muda Pantai Panah, di Balai Panah nyoe nyang na péng 50 juta. 50 juta péng, ijeumeung tamong lam toko 5 miliar. Jeumeung. Beukontan, na cara itamong. Ngon péng 50 juta nyan, beuitamong tamong lam keudè 5 miliar. Na cara apa dong? Hana kan? Hana kan? Cit meunyoe hana. Meunoe cara Teungku. Toko nyang 5 miliar nyan, aneuk muda nyang na di Balai Panah nyoe na péng 50 juta, bèk tabloe toko. Aneuk muda nyoe hawa that ineuk duek lam toko nyan, bèk tabloe toko, kiban cit tabloe ureueng lam toko. Hana meukat Teungku ureueng lam toko, han. Ureueng po toko nyan ka na aneuk gadih keuh. Meunyoe na aneuk gadih, neulakèe meukawen ngon aneuk nyan. Hai tem Teungku, neutelepon, neu-miss call malam-malam. Neu-inbox. Ta-WA, ta-video call. Hai tem hai Teungku han, mi bala han, Teungku han mi cok pih. Neujak bak Teungku dayah neuyue meudoa. Hai tem Teungku, ka lheueh kuyue meudoa, Teungku. Neumita dukon padum droe. Apa keunan payah tapeurunoe? Pokok jih tamita cara beuteumeung meukawen ngon aneuk nyan, ngon aneuk ureueng po toko. Tamita cara tameudoa uroe malam beuteumeung meukawen. Ban tateumeung meukawen geutueng geutanyoe keu meulintèe. Tapi jilamé 20 mayam. Sebab geutanyoe ngon aneuk ureueng meukat meu 20 mayam. Meunyoe 20 mayam tu hana meuhai, pakon? Meunyoe yum meuh simayam 2 juta, 10 mayam 20 juta, 20 mayam 40 juta, 40 juta péng 50, leubeh 10. Leubeh 10 juta, ma 10 juta leubeh péng inoe di Balai Panah, tabloe ju manok, manok potong nyan takhauri saboh keucamatan. Lheueh tameukawen, tanyoe ka u dalam. Ka jeuet keu meulintèe, ka jauh ureueng kamoe. Keupeue cit nyang tabloe toko 5 miliar? Bangai. Ha. Meunyoe meunan umat Muhammad, meunan geupeugah cara lé Allah. Syeuruga han ék tabloe, tapi geupeugah cara laén lé Allah. Nyang hana tasangka lé geutanyoe geupeugah lé Allah. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, geupeugah nyan tamong syeuruga. Na neudeungoe ceurita sampoe trok ureueng bi ié asèe nan ka? Sidroe ureueng ka geukalon asèe lam uroe tarek ka TSLD. Tahu bu TSLD? Teuthèt lidah. Asèe teungoh teuthèt lidah meunan, geukalon asèe ka grah, tima hana gayong tan, mona geusut sipatu geucrông ié geujok keu asèe. Gara-gara bi ié keu asèe geupeulop lam syeuruga lé Allah. Dum bi ié keu asèe tamong syeuruga, peulom tabi ié keu po asèe. Bak pinah duroe bak jalan raya na labang dineuk mupèh bak bapeuen meunan ka tinju, yo teuh keunong honda gob, bèk keunong moto gob. Cok pinah keudeh tiek lam brôk. Gara-gara nyan geupeulop syeuruga lé Allah Taala. Ayeue Muhammad, Muhammad. Gara-gara èk manok di meuseujid ban tajak, èk manok, la ilaha illallah, èk manok najih. Cok keureutah lap, boh èk manok, cok ié boh keunan, lap beugöt, alèh nyan peusuci ka bèrèh. Nyan, gara-gara pinah èk manok nyoe tamong syeuruga. Kadang-kadang gara-gara èk manok nyan meutheun meunyoe bak syeuruga. Bak geutanyoe ureueng kaya, bajèe geumeulapéh, dasi geupakèk, sipatu meukilat. Di peurumoh geuh kacamata, ubé-ubé kaca spion Honda raya sudah. Di peurumoh geuh silop tinggi, meuh peunoh bak jaroe, teugeujak nyang meunoe meuceukat peurumoh geuh lagèe burông jak meulat. Di ureueng kaya bak geutreun sab ngon sipatu, ban geukalon masjid sab èk manok, peue geukheun? Jorok kali masjid ini, jorok geukheun. Ma, geuhei peurumoh geuh, ma, geuh peurumoh, ma. Ma, jangan kita sholat di sini. Jorok kali masjidnya, jorok masjid. Gara-gara nyan tamong gobnyan nuraka. Padahai ureueng kaya nyan peue payah geucok ci gobnyan, ju na pèl hinan geupèl, geupeu ié geurah ju lé gobnyan. Oh, malèe Teungku lôn sidroe ureueng kaya. Hei aneuk muda, soe aneuk muda sidroe? Dek, keunoe jak lé dah. Keunoe jak, Dek. Ada apa, Pak? Tulông, Dek, rah nyoe, nyoe pat péng 200 ribèe, peugleh siat nyoe siat. Oh, ma, 200 ribèe, manok? Hai peugleh. Oh, geurupoh peugleh. Ya kan? Han tatem dia, tapupah. Na pahala keu geuta. Bèk sampai akai tanyoe meunoe, akai nyoe akai brok hana gada-gada. Watèe jak meuseujid bak kala bareunyeun silap bak mantong. Dah laju ngaki, wuh, kudeh hipat silap bak. Kudeh silap droe nyan. Silap bak sipak, ayo mandum silap keunoe teunyan peuek ma geupak. Sipak. Silap peuek galak. Akai tanyoe jak bak rumoh sakét. Nah, tanyoe jak bak rumoh sakét. Aci neujak bak rumoh sakét dituléh na, "Jangan naikkan sendal sepatu." Sila hibi peuék na rumoh sakét. Bak puskesmas, bak pat lagèe nyan. Haji, nyang gura ban tamong dalam diperawat ngon silop keulepak-keulepuk ijak. Pakon silop tanyoe hibi, pakon silop jih hibi. Ci peugah alasan beujeulaih, ci peugah, "Ho ka perawat." Ci peugah. Silop awaknyan kuto Teungku, silop kamoe glé. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, bèk tuléh nyan. Kalau sendalnya kotor, jangan naikkan. Gasien. Nah, gasien keulebihan. Gasien, geupeugasien. Pakon geupeugasien? Nabi Muhammad gasien. Padahai ubena nabi-nabi mandum kaya. Nabi Ibrahim kaya. Nabi Sulaiman kaya. Sampai keu lagu lé awak nyoe. Peue tai kheun, keunan sering neudeungoe-deungoe. Bak-bak nyan na ikheun-kheun. Ha, neudeungoe ju bak awak nyan. Deungoe ju bak awak. Sayang teuka awak EU kaya, EU malam-malam keu Teungku han tajép mangat. Nyan lôn hana lôn karap cit mat, tak kana. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Awak neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek di kursi ba lé angén. Geutanyoe di balai panah, geuduek di kursi, itulak ngon angén. Nabi Sulaiman kaya. Nabi Muhammad sampai ikheun bak meunasah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad gasien hana hareuta. Nabi tanyoe kon gasien, han geutueng kaya. Kon gasien han geutueng kaya. Sangkira geutueng kaya Nabi. Tinggai geupeugah bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe keu lôn, ya Allah." Cok ju Muhammad, cok, cok. Nyan tu sayang Tuhan, tilok-tilok geuyue bak ada. Donya nyoe geupeugah, "Laulaka lamma khalaqtu asya." Adak meuka karena gata Muhammad, han geupeugah donya nyoe. Cok, donya nyoe keu gata Muhammad, cok. Sangkira geulakée donya. Meunyoe sangkira Nabi geulakée donya keu geutamah doa saboh teuk, "Ya Allah, lôn bèk maté-maté, ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad sampai han beurangkat jak. Hana kiamat-kiamat donya nyoe. Han meuninggai Nabi Muhammad. Pakon han meuninggai? Nabi Muhammad watèe keuneuk meuninggai mantong geujak malaikat meunoe, "Ci neueu na makhluk laén nyang lagèe lôn peugah." Watèe geujak malaikat maut bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa nyoe, "Waalaikumsalam." Watèe geu-eu lé Nabi, ateueh malaikat maut nyoe, kui budoh bulèe nyoe basa nyoe. Meuram-ram bulèe, sang-sang tuleueng meukhan-khan putôh. Bak meunan geutanyong, "Man anta, siapa anda? Soe gata?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Ana malakul maut. Muhammad, lôn tukang peupisah ureueng Muhammad. Ma ngon yah jih. Lôn tukang peupisah aneuk ngon ureueng chik. Lôn tukang peucre peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn tukang peuteubiet manusia lam peungeuh pulop lam seupôt. Lôn lah nyang memutuskan segala kelezatan dunia. Ana malakul maut, lôn malek maut, Muhammad." Teukeujot Nabi malaikat maut. Geutanyong lé Nabi, "Wahai malaikat maut, ada gerangan apa engkau datang kemari? Peue buet keu keunoe bak lôn?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Lôn jak keunoe Muhammad, lôn jak cok nyawöng gata. Amanah Allah geuyue jak cok nyawöng, tapi geuyue tanyong lé Allah, na idin bak gata?" Nah, nyoe geutanyong. Na idin bak gata? Meunyoe na idin Muhammad, lôn cok nyawöng gata. Tapi meunyoe hana idin bak gata Muhammad, lôn lakèe idin lôn geuwoe. Na malaikat maut geujak bak ureueng laén lagèe. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon malaikat maut enteuk jak tarek nyawöng geutanyoe hana geulakèe idin? Pakon? Ci jaweueb lé. Hana geulakèe idin, Teungku, cit hana idin. Adak geulakèe tapi hana idin, ka geudukung lé kamoe, toh ka idin. Meusti geujak malaikat maut bak tanyoe. Ban beungoh malaikat maut barô buat guru SD geujak. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu." "Malaikat maut, kan? Peue buet ban beungoh keunoe?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, Bu." "Na idin, Bu, bak droeneuh?" Geuseuôt lé ibu SD. "Bèk macam-macam. Meuneuk aneuk miet, ubé-bé ôk lôn peurunoe. Cukôp hék lôn malaikat maut. Lôn peugah bak droeneuh malaikat maut. Lôn malaikat maut, ita trép ka, hana ipeuék-peuék keu PNS. Lôn Honda inoe. Guru honor. Teungoh guru honor lalu klik lé nyoe lôn jak teungku, lôn jak. Hana peurhatian peumeurintah, tapi lôn meunyoe duek keu peumeurintah. Nyoe teungoh lôn peurunoe aneuk miet nyoe cukôp jra lé malaikat maut. Aneuk miet bèk-bèk kan tuan Quran, tapeugah satu tambah satu, ipeugah minggu. Kok hék lôn, lôn peurunoe ini ibu budi, ini bapak budi, tanyong nek budi soe nan. Teungku imum budi soe, lam gampông budi soe lôn. Oh, malaikat maut. Ban nyoe hana idin mak droeneuh, Bu, ho cit lôn jak, kheun malaikat maut. Geuseuôt lé ibu SD, mak SMP lah jak. Udah malaikat maut, mak meungeut ka bak SMP dah. Assalamualaikum, Bu SMP. Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, lôn keumeujak cok. Karena dua boh balèe mata debu dalam rumah tingkat abu. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teungku, lôn malaikat maut, rencana keumeujak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin bak droeneuh. Geuseuôt Teungku nyan, malaikat maut. Droe teuh. Nyoe balèe dua boh. Nyoe barô meukuh pondasi. Nyoe kamoe nyoe keuneuk peugah musala saboh. Sebab na uroe nyan watèe jak kampanye, ipeugah lé anggota dewan na aspirasi. Teuma lé pajan cair ho. Geucair kamoe hana meuteumike. Pokok jih pondasi dalam meukuh. Teuma troh até balèe barô nyan jak cok nyawöng kamoe. Jak cok nyawöng lôn kheun pimpinan dayah balèe. Geutanyong lé malaikat maut, "Meunyoe hana lôn cok nyawöng droeneuh teungku, ho lôn jak?" "Keudeh lah neujak, padahai nyang kayée, ye ka trép bacut dah." Lôn keudeh, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Teungku. Rencana jak cok nyawöng droeneuh, Teungku. Na idin?" Geuseuôt lé Teungku Belanda, "Kamoe nyang nah malam baroe barô peuphon." Pak Bulukat ka kreueh bak binéh gudang. Na rencana jak cok, hana sayang keu lôn. Awak nyoe barô phon, peuphon nyang nah. Kamoe jak peuphon nyang nah barô sa malaikat, ka peugah nyan lom bak malaikat. Di keudeh u Tanoh Mirah jak. Teuma troh até, man ho cit lôn jak. Keudeh bak dayah blah radeh neujak, teungku nyan sakét keu meunurot lôn deungoe. Bunoe malaikat jak bak teungku sakét. Assalamualaikum. Teungku, lôn malaikat maut, teungku, lôn keumeujak keunoe lé cok nyawöng droeneuh, na idin teungku? Meunurot geupeugah Teungku Blah Radeh, droeneuh sakét, bruh geubeudôh Teungku nyan, barô sakét nyoe. Ingat malaikat maut, ho cit tajak. Ho cit kujak, keudeh bak dayah nyang ka tuha jih, neujak Teungku nyan stroke ka lhèe buleuen. Abu geuh nyan, nyan keu bak abu nyan barô. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn malaikat maut, Abu. Nyan. Peubuet keunoe, lôn cok nyawöng droeneuh, na idin, Abu? Amanah soe? Amanah Allah. Meunyoe amanah Allah kiban teupeugah. Ya, keu nyang Abu nyan nyang na agak-agak. Tapi na mi di sampai, usok lé mi, macam-macam. Kami. Neukheun lé mi, neukheun aneuk mi nyoe, aneuk yatim, aneuk mi nyoe, aneuk geuh teungku lapan, meunyoe ya buet. Ya, na rencana ka neupeuyatim aneuk kamoe. Awak nyoe teungoh hibeuet, bèk macam-macam malaikat maut. Ma, ho lôn jak, Bu? Keudeh bak rumoh gula kajak, ka keudeh lom. Sampai kiamat, teungku hana teumeung cok nyawa ureueng di malaikat maut, bèk lakèe di. Tapi Nabi Muhammad geujak, geujak lakèe idin, masya Allah, luar biasa. Tapi geukheun Nabi, meunyoe memang perintah Allah, tarék nyawa ureueng. Ya, maka doa Nabi Muhammad, sangkira Nabi geutueng kaya, cit kaya Nabi nyoe. Tapi nyang aneh, Nabi geutanyoe geutueng doa. Keu meudoa sabe-sabe bak Allah kon kaya. Puji keunoe beugaséh. Doa Nabi saboh teungku hana jeuet kheun amin lé geutanyoe. Hai watèe meusi teungku imum baca doa nyan, hana soe kheun amin teungku, keucuali hana jiteupeue doa, hana jiteupeue makna. Ci neueu beuh, nyoe doa Nabi. Sabe-sabe Nabi doa nyoe, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, neupeuudép lôn, ahyini, hidupkan aku, miskinan, beugaséh lôn, ya Allah. "Wa amitni miskinan," neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. "Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn, ya Allah, bak uroe kiamat ngon ureueng gasien. Nyan doa Nabi. Geumeudoa sabe beugasien, beugasien, ya Allah. Nyoe doa nyoe neujeuet kheun amin. Meusi geubaca lé teungku imum doa nyan, salah-salah ipoh nyoe. Geubaca lé teungku imum. Udah teungku imum karena ramé-ramé, "Allahumma ahyina," keu sabab ahyini sidroe, geuh nyoe ahyina. "Allahumma ahyina miskinan." Geuboh makna lom nyang jiteupeue lé ureueng, "Ya Allah, neupeuudép kamoe lam keuadaan gasien." Bak takue bajèe malam. Imum na seunang dan imum dah. Hana trek ni. Kan doa tu. Kita yuk kata set boh-boh tu. Iboh, baca. Tapi doa Nabi, hana jibaca. Nah, ni doa. Maka Nabi nyoe geupeugasien lé Allah. Rupanya keupeue geupeugasien? Maka umat Muhammad geupeugasien. lé Allah. Rupanya ureueng gasien han, ya, ada ureueng. Jadi kajak ni jangan mantong na polisi dui ping, buat saleuem, "Assalamualaikum." Ya? Ya. Mesti geupeugah ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik lampu merah." Geutreun, geucok tangan, geuulang. Lewat lampu merah, geuulang. Ikheun lé polisi, "Pak, jangan naik, Pak." Geutreun bak polisi. "Tadi itu saya naik sepeda, kalau, oh, tadi kan ini saya naik sepeda, kalau tadi sepeda naik atas saya." Keu lé polisi nyan, lé ku neujak. Ureueng gasien hana lé peurintah. Ureueng kaya sweeping malam, cukôp trép. Moto, ngon moto tajak. Peuriksa nyoe, peuriksa jih, peuriksa jih, peuriksa jih. Nyoe tajak u Medan. Lé peue-peue peuriksa. Ikalon dalam selamat siang, selamat malam, malam. Surat-surat kendaraan matai meunoe, ieu nyoe, ieu likot na ureueng hana pakai sabu. Teungeut. Teungeut geuéh lé polisi, ngon awak nyan bermasalah. Teungeut kiban na pakai sabu, meukan tacok sabu, tacuet bak takue dalam. Ngon awak nyan ka 250, 280 lagèe. Oh, hana nyan imita lom keusalahan laén. Sabab ureueng kaya biji cok pai. Mana siap, cok boleh buka pintu belakang. Cok, ieu BL, oh, ini nggak boleh, ini sudah tertutup, ka nyan masalah. Oh, kaca ini, rebetnya terlalu tebal, ka nyan masalah. Nyang habéh kurang ieu lom, racun apui. Ikira tanyoe peue tukang racun apui? Ka na racun apui, dudoe tanyong kotak obat mana? Ka kotak obat. Icok kotak obat, pluek ibuka, ieu ubat mirah dalam ka kreueh. Hana ubat mirah ngon awak nyan ilakèe péng. Hana gunténg ngon nyan ilakèe péng. Hana peulintih ngon nyan ilakèe péng. Hana peureuban ngon nyan ilakèe péng. Meunyoe tatanyong bak jih, keupeue lam kotak ubat nyan keupeue? Ci jaweueb sigoe lam kawan nyoe. Droeneuh nyang ka ék-ék moto, keupeue kotak ubat lam moto? Ci jaweueb. Ha? Untuk kecelakaan. Untuk kecelakaan. Na tom neu ureueng kecelakaan, watèe mupok moto, wah, maco, tom mubalek, bang puak boh, bang lagèe. Geukheun bak kotak ubat aja. Ureueng mupok anco maté, na hana jak peugah kotak ubat, ci ubat mirah dalam patah ki ureueng ubat mirah. Hana pakai kotak ubat nyan, tapi ngon kotak ubat nyan idrop geutanyoe bak jalan. Keucarat mantong nyan, hana pakai ata nyan. Nyan ni kalau meunyoe meunan ureueng kaya bermasalah. Bermasalah tanyoe ka jangan pernah kotak ubat. Surat ini dia, hana selamat siang, Pak. Siang. Ni jangan Pak Nublo jameun. Pak dibakar, dibakar. Nyan ka meuninggai. Anu Bang Din. Nah, surat, Pak, hana kutuho lé surat-surat. Hana, ya, ya, ya. Maka, bebas. Maka ureueng kaya, ya, di akhirat. Cok siap geupeudong lé malaikat. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat nyoe seumayang. Tanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Tu ureueng kaya, "No, no, no, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibuk. Kesibukan milik orang ka. Hana patéh droeneuh ureueng kaya sibuk. Aci neujak u Bireuen watèe mugreb, nyang teuhah keudè hana tôp keudè, soe po keudè, keudè ureueng kaya peue keudè ureueng gasien? Keudè ureueng kaya. Toko teungku kon keudè ureueng kaya. Nyang meukat saté hana itôp watèe mugreb, nyang meukat mi, nyang meukat rukok macam itulah. Hana itôp watèe mugreb, hana jak seumayang. Meukat tapé dumpeue hana itôp. Tanyoe ureueng gasien lam gampông di balè panah kiot, keurupuk udah meukat, poh 6 ka tatôp. Mugreb soe bloe keurupuk hantu. Meuhantu hai keurupuk. Geutanyoe sampoe tadai dalam kiot awak boh ma api-api nyan. Mugreb soe bloe tapakai keudroe. Tutôp keudè. Maka nyang teuhah keudè. Keudè nyang na wifi dalam, hinan meusapat ureueng laptop saboh-saboh, bai tuléh hinan kopi, peue keu lawét nyoe espresso meutuléh. Hinan duek, hinan connect wifi, laptop saboh-saboh, nyang na HP lalè ngon HP, hinan meusapat ureueng. Udah tajak. Ban ta-eu inan tuléh sab, ayam tangkap. Ayam tangkap, siteungoh mugreb lalè drop manok. Ngon droe kan, meunyoe deuk nyoe plueng-plueng. Plueng dah. Tapi meunyoe droe teungku, na khanduri blang geusie kaméng, nyan dua boh bruk dah pajoh sie kaméng, teuduek di inan kaméng tu. Ikheun ngon nawoe hai woe sang geutak beureumakan. Dua boh bruk leuntah. Rupanya ureueng kaya teungku ka hana puasa. Geutanyoe bak ureueng kaya, na jak beuet. That jai ureueng kaya hana jak beuet. Nyang meurasa diri kaya ngon moto jadi that bak pengajian. Ureueng kaya sibuk geuh haba nyan karena na toko, tajak bak geuh nyan tapeugah tiep malam na dakwah, Neuwoe u gampông, geukheun, lakèe meu'ah, hanjeuet lôn gisa Teungku, karena hana soe meukat ini itu pula. Geutem jok péng nyoe pat péng bak lôn, geuh nyan geutem woe u gampông. Ya. Sibok ureueng kaya, bak beuet han teumeung jak ureueng. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.